Hai guys, welcome back to my YouTube channel. It's me Genica. So di video kali ini aku mau bikin Christmas squishy decorate ke kajian Kazan. So daripada malas get started. Cuman sebelum video itu dilanjutkan, jangan lupa di klik like, comment, share, dan subscribe. So langsung saja kita mulai. Tag yang pertama, squishy warna merah. Karena Christmas itu identik dengan warna merah. Maaf kalau aku ngomong-ngomong gitu, soalnya aku sini ada sahabat gue, kakak Hani, kahannya. Yang kedua, squishy warna hijau karena Christmas itu juga identik warna hijau. Beli nih. Ini lagi. Ini kayaknya yang replika gitu, soalnya aku nggak dapat tagnya pas aku beli. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya. Maaf guys, alay. Next yang ketiga, squishy warna putih karena Christmas itu juga warna putih. Ini BT21 squishy atau BTS. Nih BTS belum lihat soalnya. Aduh kena. Ini yang tahu komennya, yang biasanya BTS. Ini aku tahu. Kalian komen-komen dong. Namanya misalnya ini kan RG, Cookie. Tapi belum dicas itunya loh. Yang keempat, squishy yang dibeli di bulan 12 aku nggak punya, so maaf ya. Yang kelima, squishy sebagai hadiah Natal mak bro. Nah ini kan juga bisa sebagai hadiah Natal, soalnya ini wanginya guys, maknyos. Packagingnya itu kayak ada tulisan happy New Year gitu. Soalnya aku belinya ini waktu 2018 atau 19 soalnya ini keluar udah amat lah. Ini kan juga bisa guys, maaf kalau menurut kalian. Next yang ke-6, squishy yang manis. Aku pilih ini, pasti kue Natal itu manis kan, Christmas cake. Apalagi nah ngawur. Aduh gila guys, background baru. Next yang ke-7, karakter saat Natal. Karakternya aku nggak punya. Yang ke-8, squishy sebagai hiasan Natal yang di bagian atas bisa jadi bintang. Yang di atas Natal bisa jadi bintang, bisa jadi malaikat kan. Yang di ujung-ujung pohon Natal itu loh. Berbintang di hatiku. Gila berarti jam melet. Subscribe. Yang ke-9, squishy sebagai hiasan pohon Natal. Tadi kan yang di bagian atas, sekarang gold sama silver. Aku pilih silver sebab aku nggak punya yang gold. Nah ada sih, cuman campurannya kan nih buatan ala-ala aku. Sofa kan by popular. Tesnya aku simpan biar kagak hilang. Oh alah. Yang ke-10, wishlist squishy untuk di wishlist squishy untuk bulan 12 aku pilih semua squishy yang belum aku punya, apalagi belum. Wish untuk tahun ini, aku wish pengennya semoga tahun ini yang terjadi, misalnya nilai ujian aku buruk dan aku ranking yang 6, aku pengen di tahun berikutnya aku mah ranking 4, kalau nggak 5, kalau nggak 2, kalau nggak 1. So ya,
Mungkin segini dulu video dari aku. Jangan lupa untuk klik like, komen, dan subscribe. Jangan lupa subscribe kak. Bye bye. Jangan lupa subscribe.